Basi bano omwanchwa omorigereria on Ndizi TV obwansu bumugusi tigana ndengosogerie ase chinga kichiga nyigenete nga abwesore mbuyore omonguru okondendeire kuruto agatiganete ejumeri yaeta na nde gwikira rero muno yarenga masaito ngana nya sato konye tuikire eikiga na bondo chengo omonguru no mwegenwa ekiagera kirito kumusaba nakyo akonyara koba ogotoa bunantwe abana baye gwetera Ndizi TV obwansu bwomugusi nandiko nakira sembe okoletera omororeko rukunga Oborema ase Obogima bunere botambe chinsa nechinga kine biro bune biga bya rero nekero tukwerera amangana ali alengeto Oborema twaligererie emigano y'abaminto bali no Oborema twaligererie emigano yabo okugukwabo koimokerera kwabo kobwena kwabo konyora kwabo challenges chiabo na kire gento kerengete abantu baito abale amono Oborema nangane nde yonsi igoro y'Oborema in general omwanchwa omorigereria buna botambe nje no muralio brother power Jared Wilberforce ngobwatera na sensemo yebyo ya eimanyererio no yominto Joshua Auta aso muralio nkingo jana karo omwanchwa omorigereria ngokoretera emigano ngokoretera omugeni tokugamba komo nyuma omugeni ataracha twakora omugano osokoro tokora omugano osokoro twake ngambo yetu tokore ngambo twakura nengana entwani ase Oborema eganga yaito mwancho morigereria buna botambe no gokomanyia gogosemia na gokogoki kiagera Ndizi TV nero obwansu bwomugusi nchake ukonyolinga na boko tonyora gwetera social media pages chito chonsi pi ochakere Facebook page yaito ere Ndizi TV News Digital na boigo YouTube yaito ere Ndizi TV News website yaito igere www.ndizitv.net ototwitie @Ndizi TV News namba yesimero buna botambe gochininta na gokoirorera no erega bwase screen yawo kolende tigaso na konete koirorera tiganko irorere enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye chinseme chionsi pi na bogo toikera twanyara koba togosanga ekiagera okogani kwao nogochikwa gweito kerioganetie nerichiko ngaweka togokorere omwanchwa omorigereria ngore tomogeni mbwata situkulia rero taimogenire no mongwana twabere tokubana erega iga ogocho kwanira mono amangana alengete emebuko y'abantu abaremaru oyo gacho kwanire tongiro y'abaremaru mono ngakiye moto alengenera iga togakwanira amangana y'obonjo riri bwa abaremaru na serikali rero nare twamuretira iga ngo tende nkiabwate okoranga gatese moyo mubuko tiga moreta sembeo atuinyuria malita sababu mwasoira mbere tukulitangani era tumanyiria malieta naenda atoira maigaye naenda akwandira morigereria bas koletere omugano sokoro korwabo tubutolie ngambo yeito endugu ngaki ase kwa rumbuyere ese na rumbuyere nyamira ndochene ntegereru ande tayo omuraria mbia mone seribaga ntete gukwani omorigereria no mutegereri kera mbali bali ba minto ba korora ono na barabu bategerete bali batutegerete bali baturigereti na bokwani mwesi mbia more nche mwanarire samarieta no Omwando Enock ole koleta mangana arengeta abantu baito babwato Oborema nsengima na Kenya ito ese abeta mbia mono morari Santi Enock abone ntana go thingi igu nkakiagera ngagitenga kwamanyire kereko na rero ngagite na matoka asigana bogwetaburira tutakwa toka na bongo dirigie serikali kire iro bogwetaburira bongo dirusinde bono gwesire ko bomanye ne nyomba gitura manye nerende kina ara chirende gotini setkoba igentongero monda ngatote yo monto ngeiwenka mugeni tacha muamotebi ngeiwonka ara basekorera ko motebi iwonka bono ngwikarabe kama gole mesa ando nyoro soire mpaka bedroom onyoro chire korara ali esenkale korara asia kwa usana isene sense karibu ase studio ngoja tole ototebinga rero nkwa na kitokoreteki kwa tobogole iko Nyamira gochaga iga thank you omwancho murigereria nyuma totaranda sengambo yeito tigankoretere omugano osokoro yane sokoro yane abika bwokenyo buna botambe ngakie yemo twabungete sukuru tole isiko sokoro korwa sabwate biashara biaye ugocha buna narite kagocha gagwetera chindege chia ene mitandege mugondora yerigereria urayechera cherera oyiagira okora bintu na umura manyangano are
pake kero gocha kurigie ndagira lakini kwenye twanarirenga sokoro 95% yechinga kichia yega achirenka yakura chindega chiaye basi bono tokogenda gochio tokobuto tokobake basi ogoika okurugo chika tokogenda bono nyumba yaye nke sokoro gwate chinyumba ibere nyumba nke yarenga yo mungere koro kuroza Maria Rosa Nyaigoti nyumba ene yarenga mungina Paulina Murasi kweya mungino nyaliki titukira onte yara twende mwanya gokoro tokogenda bono bake nyumba nke gotogo ikaria buna botambe okurangiria mungino oria isiririane liatigarete nonye ikairo liroko ninchakera ngaki amarama ni nakaria amarama kegai komorigereria asokogania konekera amarama nene kuria make na manyete inki arengerereti ani nenchara agokwanira likairo kuriacha endagire kuna korosi guliko sokoro gonte byara enseye kogokina kabo musacha obwato musimam kabo monto kuligera libosio nando ligera libosio ta kuligera linyuma una mukaroti aligereti nyuma akabe chumbi ante byara ekero na chiete kerisia una anche ona amwete ngate banga bona yense na ara yatiganire na achire kerisia ekiagero tigali ya nyuma nonyolete ya omugano na gote ibu moisho ete kemoni atindeke akambete enchara ya yabuna narete botambe jo koboko gwoko be kamote bisokro ninginyorete agante byara ebintu gotigalia bikoreterere onye gwate bango tugutore tugutapi nande sokoro koranyi golera mariko tarante biko namanye ngamo nomugana go chikontebia ogonte bingana no muruti okoro kusauro igatometwa itabagagi gai kororo okorora bali abanetu ne chiombe chino ru ne chingondi ne chimbuli chino ru ogotiga ng'etige chikabe kingwanzo kyo monene lakini ikamuleterera engole kamwanga yara musacha na arenge obwate nenge tarinke musacha oyo akamenya bwimo bwokwego kya matuka mange tali konyuoma tali konyuomora tali chitansi tali ki igago tarabu na tagete none chisegi iko chialenge kawaida asali tabwate bwoba tale ko yera muntu ya nona abanyanyimbo ba mwoboete ngakie yemo munginoye nero murugiyoye igarenge omwadventista mugako yogo chikogende kanisa ogo chikorigie kebungu kaga acha bono isaka beire chume ngima bono mambio chire aiwete birukunyo tenga tikamnyo kende teke bungu nyigole nyomba nso enyomba okonyoranda ne mesa yale kanisa nere basaka yara okonyora bakale gusibania magoro tiga agante byara omugako yokonyoro bantu bagusigikania magoro igori yarura umuntu musiki okulira motirambura noko neru ikarasa neru sigikuya bagasisikania magoro mugako yo nabarigereretie okwa mwangonye kere gonyo bona bwanchani lyo libona nje tigankoreki tiganso ima basi ogosogo saberua okobo mumemba mugako ye batiso ko yachigoika ogochio ko batiswa kuna hagete sabwe yemo egocha komuita yara mugako yandero li yaye mena bwate chubemo igaya ye kenyuwa kiaye na kiamarua atigaretio gae kanka ogotebe kenyuwe kenda kebeka ari esengo ikaransa na aligereria igana na kwinyora uno Obogima bwane bware ogocho getereka okorora kiabeire kabisa ogocho kore tende kikerogo kiaye kelikio boruoti yaro kora aligero kindigereti kurwa na bondo chuna na gasibire bas kogenderero Obogima obwo chuberia komenyaria na bagocho na gotebia bana na goteimba ntonga na bona kabeire kina katumire engakie ye mokereja yara bunare kereja nya chieni makomo okomotema gati mugetonda atalika ale bweka okwebolinga bono echubiye korona kabegeta kende giachenchirie
okoimoka kugenda bako okoyekuno ro kurigereria ime okonyora tera change ogochigotiokerera okoiguri misundiriria kai okumende ingia na go change ogote abona tiango ndakunioro meme ogochigo kunioro meme no bwansumbori boria osona rumene go tiango nsibaga agatoti ogochikuruta agatoti monua yara etamerie koboke ngima ebwate paka chingunchara ne chimbaba na magoro anyuma na yabusio omugakori igaturunganitia gachuba karia gakura na ndaka unganga isaneti okoimokiero yaye ndu okominyoke bengi yaro korusie tongoro ogochia okonywa bunata na konywa linde yara kale nchira gochibuoye endundieri yaye yara ekamobekaria omomoime mugakoria agasirio obogima bwaye sokora kambe toro chara rwaire akabira gante biyara onyo mugakoyo na tugutete chuberia tachi kuna koyerigereria anga amenya matuko make yara ekiogotiga getige kuna koira na magega no bo monyo una mukaroti yakina kobwato musima mugano osokoro yane oya mubweka abika bwokenyoraire yeye koro kwa Ndizi TV obwansu bw'omugusii omurori asembea okoro kwa Oborema ase Obogima nchino omurari o brother power ndamo no mogeni endugu Enock Omwando ondieki mbogo mugano yo ngaki kona ko yego mugano na igura kinindo bweka ukomba chikubweka no yo na ndetero cyo masema no ragotanga toiranira marokia no rende na ndena bokonyara go chikuiranira kwanyoranga kwa beire muno kwa beire ugento kwaratigire karagetiga bigo na ndeto nya gukebeka tukuta kunakanya sayo maite ono begeta ngonya korore su kwarure kanya gukoinyori kwanyoranga kwairanire tukutonya gukwamo tukute ona eso ore sori base korandi nkoligindo mondo tenere reseni achako le toso miereseni tutagitiga ndo bwa reseni ono Enock yes lero nkito bwa da SMS lero tubwate discussion concerning yaba ntobaito babwato barema mangane yo gutaka ne bango sege songo turatebe nga tax exemption okay ose how ngakibare bare exempted from varusana ndi kurwa so gwaka bataranire kurwa so gwaka ne bango okay kiara bantu baitu ba disability na twabere to discuss urumayaga twatebire igoro ya privileges ose bintu biri bibo faira chizo no Oborema babwate barabuo bakwegokera ose bakwegokeria ebintu mbirore binge babwate privileges whereby tax exemption so gutaka ne bango ne kemo kiabo igo bono lero no kiki tutate gutora kwanera ebintu byo gwaka ne bango ne binge lakini lero to kolei a foundation kurwa butumanye go chakora wana with the time to kwana type chia exemption inchirichi na kibago chiriya binda bikanda tu atakara turamanye ngamba point privileges cyo gutaka ne bango muna bantu babwato balema igo lero nense mentanga ndi tuyo gochaka bunaga introduction iga nga ogotaka ne bango kolete nkoro bantu baito tunati osemba manyitro ntoba bamanya nkorororo nona bigotoka abange bamanyiti bono litanga nitojakera iga ebango ninki mata bantu bacha basome bango ngasakayo murusie bango matayo murusie bango bono kuba kugwe banga sebuku nsagero kwane goro ye bango mbale batamayitinge bangeye bono yo ntakire gwakana nkieke bono bora esomi umuntu igoro yo gutaka ne bango leso leta mayitinge bangeye ngendoki onyoranga na bangendete gwakana tabatinga ne banga agaraki agwakana onchakira nkora eresa umurigeri otigerete Ndizi TV nge bango ngendokieke ebango ne linga government rebate structure yae ose serikali yeito more especially totally ya Kenya of course all the governments in the world inchibwate their own structure lakini wanu tuko in this case in Kenya to kwaniranga ki Kenya yeito ne bwate structure yae na kichibas chiko sangirirwa ebangeye go sangirirwa nere ragere Kenya yeite Irani ose kine bange bate sangirirwa Kenya yeito yakora ki tegosuka na kigora tubwate gento kurunga Kenya
Revenue Authority. Ekirombekeri keireri bagari yo gosangereria bango. Ne bangeye na rego no bonchereri tu ngachibesa chia gosena aonyo gokara gosena mwarimu. Epezi ripweli yao ne bwate seri kirenga pay. Usonye gokara mukori gasi bwa serikali na eba private sector. No ani ga Ndizi TV no abantu abafanyikazi bare kose etiga to kwanza turu mfano Ndizi TV. Abantu bakore gasi ga Ndizi TV abarali bono baba Wilberforce. Chibesa nchire bagwakana chikoro kunga pay. Kero musharo ogocha kona chuo kwacho kwanyora kwana chiru kwanyora slip ya ebwa to sena na chiro sena na chaife kana chuo na SSF na gantu karali kali nga pay. And as a self, na NHIF we know we benefit directly. Ita ibanga wante ko ibanga. Ibona taliba. Ne besa yawo gacheire. Lakini yebona elikirenga pay na rebanga. Nga chiba chirukwali mushahara kiwango gete percentage gete. No takeiro ko rusiororo oirania se Kenya, oirania serikali. Elinde chikonyora ebeseye echikoli kananda abantu bandemo ande bakana ne mishahara. Ne develop ne nse twagaje chipara tokora development ne bintu binde binge. Ige bangeye ne rekorani ya serikali. Timadi sina era siri lakini nabondo chinga obumanyibwana no bubo machikota bego lakini igoneri chikoli setri ne serikali yetu ya Kenya. Igotebanga kero monto ole Kenya. No rena abanyabiasara gwakana bari bango. Umunenjo kawaida lendere umuntu busaiga kawaida no nere ngwakana ari commodity utali kiri oromole miero gosoma gusuma kaye garia erata nere ngwakana ari bango oyo gosuma gasuma kaye ekerago chiko kaoni echiro ngona chare bango oziko gore sukari gwako gore sukari gosene tutaba sina na oni gasuma ro gosene emi yako buguria ndachi ko gore sukari yeye goikamanyinga sukari yeye ore ne akanire bango gwakana indirect yako tabunga ne emi siringi sano gose ibere chiroro rakanete banga atamanye ne abane supermarket kwana kwachi kogora gose no bosi kwanda kwagora obosi obosi obo mbona chire bango no ore ne stima no ne karamu mwana kugora go chire stima tuma de stima yeto kwacha wakana kero omuntu choro rikere buya lirio wakanete ne mpesa okorigerio nyore nga siringi echi wakanete osine 500 nkuba go chire asinara ali kwandire nga VAT value added tax ine ari kwa kanire nga na ai kwa kanire bangi gotoro chino kwa ko rachi token yechi wa kanire ti bango nili ai ba kero monto ne libona ai awe akanire indirect nande to goiwa to konyemanya igone bango ne re yunga serikali eri structure osiri chikoli bekire ne serikali yetu ya Kenya usangereri chibese chikorani ense yetu ya Kenya neso bwengera banda beke okay una wacha akire igo ndoche omugako korugo Christopher Mukwa oyo gari nyankanda tinga agoteba nga brother power agoteba ale ango yawo nando chakondikira ango ya naro agonte bingo mumuro yino mwana one narera igona baktorigere no yo ina rondera yaronkini ali asante omwaka ngenda ko era Ndizi TV bono toenderere toche bono atwachiro na soko to kwandira bale maru amone bango aha bono ebangeye turochikiro muntu nate abiri yarwe bango bono kere ya tikiro muntu ate warwe bango omuntu naro choyo muikaransa Kenya yeito okorokwe president the late Kenya sanye seseni okorokunga president Mwai Kibaki the late nacho irobo gambi ekera irobo gambi that is 2002 ocho so serikali bintu bino mate Wilberforce bikocha with blessings wana umugako yo mate ka so bugambi alengo mulema ale wheelchair igoro ntonyolete alengo mulema tali alenge wheelchair igoro alengo mulema ya original nota chali mulema we wheelchair ekara ikaranse wheelchair igoro kako so serikali nkagerta ka chokoria lizinga kumba bale mabu na bakale gwetera mangana makonguga k akamenya kuchaki ngendo kurunga Disability Act 2003 Act 2003 number 14 kamanya gwetinga omulemavu ndi bwensi tatakeri okoraki kurwe bango kiagera problems ya gwetera nechinyinge umuntu oyo gocha kuikera chage ikere you know this is a person with a disability or on a wheelchair umuntu na chata ko umuntu kusume wheelchair yaye umuntu oyo
na chatake a modified toilet na ria maitha majika ete tuwe winto ile bingi tora tukwanire studio ye ne bingi tora kwanire kiagara nchanere maitha ntoje tukwanire gore accessibility murante kwanza studio tinda ma usenera disability accessible lakini accessibility tali twara ko discuss lakini kerato cha kwanire gore accessibility ninche kwana ngai studio ye ngocha na chakera ituko montora na wheelchair na nyara ko so tinta tukora ateba maybe na uranya by the time na wakonya mwarosi so lakini ne mudiko tinda anga moroseti lakini na hande tinda anga moroseti abakubwa mbatulike so akamenya na ria seteti binde it was just by the way but it's part of our discussion in the future nga onye na accessibility umuntu uyo na atakete cho it is special akunyara go soa na kuyatumia Wano chaka moshara kakae kwa mwa. Acha modify echo mwaje. Anyaro si anyare go soa ne wheelchair go soa. Echo you might take omurango ko mugale mpake no ne wheelchair aso. Ige na atu kana example Omonto yo na tari korra. Na ga ni white kin. E white kin ye ne chibe se koni kwa. Chibe se chitari chinyinga tumeka. Akamene ko chaka kate bono nga aya. Diori akatanga bona bantaba eba ko rusu kubaye we privilege yo kutaka na tax so ekagera akachaki rutu ko runga tax exemption for persons with disabilities akamenya ko chaki ne rishirika liko kuna National Council for Persons with Disabilities elinde ligeria mangana ya privileges ya disability chons pina kibata kire lichikeria Disability Act 2003 number 14 abana babare ko implement bakoro kuna National Council for Persons with Disabilities. So ekagera bone gente ki korunga tax exemption ki kaba introduced abantu bakoro kunga abantu babwato Oborema bakaba exempted from paying tax for 2003 iko ano twachakera lichikerio gotaka ne bango yabalema yo kurumaega kero muntu wakana bango eri gironde wensia gwakana kuchimaega bale mabu bachande kitabons pingwa kana balenge bango kibaki keraso obugambia karoranga aya abantu abango chande kabale mono na ndi munarengo mole mabu akachakora the sense through of course that kibaki bweka through organizations chairpersons with disabilities na kitogo terenga there's nothing for us without us exactly kento yito nki yonye ntokole tiki onye ntoyo ekero tutarengo ororo ekero muntu atarengo ekero gekyo koinyora kento yito ngiakoreteki nkiarengo ekero achigocho ole keombekio bas ongonya gokurwanira kumanya mchando yabararia gwikora abo muraria igo tutako mu mchando yabalimu gwikobe kento kieke gwikora abo mwalimu to kwanda mchando yabasubati onye koro musacha orakagire no gukagera tu no gukagera ko imagine ngane bibi bagwetera ntabasubati bakwane mechando yabo Omwanjo muligereria eyekro kwa Ndizi TV obwansu bw'omugusii asembeo Oborema ase Obogima ndeno mogeni Enock Omwando atebanga otigire kwa mogeni obeiro omontonka Enock Omwando ondieki ogotwerera igoro ya amangana amange Oborema lero tukwanda tax exemption yense mintangani ogotarwe bango esabanta balemaru kerense no twachiza muchinyinge sana igoro nense mintangani twakoraki twachakira genda akabwo omwancho muligereria social media pages chetu chonspi Facebook page yeito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website yeito www.ndizitv.net, tweet @ndizitv nabo igo Ndizi TV News nabo igo enambo yesimu nabo tambe noti sana ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye kire cyose igo okunya kabanga gwa toikereire na ende twabere togosanga asobwamo bunantwe obwansu bw'omugusii marango sangara ngoracharura chago toyemana erichiko agotebanga tumulegete ko runyumba mwayo mugonchoro ayombo ogenderera kobera abwo ndio batokorocha ayentokorocha no tokorere salutiga nawo yanga twakora Enock bono twatebire nario amangana ya chagete na ria chaka ine bona bale marugo bacha barusi guchibango chonsi pi gosenchire nchire bagwakana tobekango bikiaga no bora tebego ntwade ngo mutazi ko sukari orule bango onya ro monto ko rumwaire ro mole maru ande dugango maete kero prada pa bale ngi studio no Omwando mbate banga munga akire hesabu esukari yeye chitenda kiri ko rubango mondo sire chiano value added taxi is one of the taxi monta tavet exempted mole mavu na ona ngwa kana value added tax that is why kwanda kwa biki gali ya mafuta ari nana chere ko igwete na ona president ya tabetanga ne cheni increase 80%
value added tax VAT Bike 16 tulikuwa ntogocha kwande pambu yo monyeno mudenga nje no mulemavu chota ngo Omwando natangazite kuri TV ya Ndizi TV nga abalemavu mbabete exempted kwa kana tax aya ibintu mbire tore exempted ne binde mbire totally exempted iko one for example na commodities commodities yo made jibona toko consume we will have to pay tax ebingwa kana tore tax ebyo kogora oende gusena mafuta kwa chiko nyuna nate aba mafuta yetaya kwa chiko nyukwanyu mafuta ye gari credit pigi yao credit yao gyo kubeke simi ebintu ebyo sipikento nkeyo ketari kona chiru tax lakini bona tax yae kurunga VAT value added tax eye dwain agonte bi dwain Donaldson ago chonte binga ngumbu barabuo value added tax ye yabo bago chabanyia kana okubalerwa ali rikwachi kogora ne sukari babara ne ba calculate bago te tax ya ire ngobento gwakana kwakana mwagorana ali tari ngebekira nirime gotungo siense chinse chire tofauti igo USA barabu bago correct ogwakana rikwachi kogora nyene suti wade we suti 20,000 a percentage ya tax ya value added tax nirenga neye nta akana plus na taxi echire kana wachi akana so bono ntukenya nturi kunya kota wo efinyeire maria ayo ko akana kwande pambu eri already tax ya kodreki ya na chigo kunya kugura mafuta ali already wakana tax ya so euro we are not exempted from that ebinde bi commodities ando ebinde tore exempted mbiri bitore ngeta directly for example sena muntu kuri mushahara or exempted from paying tax. Pay to whatever. Oje ne biashara ogokora ai no munya biashara obwate duka yao osino bwate biashara bia obegete gusana kabanda kao osine chiro kwagenda echogongo chere eritobwen tugwakana eria you are not supposed to pay that tax you are exempted from them richikeli ndiko gitertenga tobwen tugwakana tax eri lakini rende ntochi tukwandenga ki a process nero talinga osaigonga bono kogenda nganje tugwakana tax obwate duka yao okani munya duka mochogio chira ali duka uchiro gochoga manje ko matainga njitiri kwa kana tax takomanye as much as yakoroche nga tokora goseno wili cha igoro ama sakara naro bwento gutwara umanya gokoraki umanya ko ba example rotari ngo goimo kala Wilberforce imoke ogenda kwarikirwe gasi Ndizi TV umanya ko matainga njitiri kwa kana tax ya okogenda document nero bwento ko ende process oringo origwe oete process yonsi yipi echitoko cha kugwana rende process echikwanda kwanda omanye ko henda otebe ngabono na release sakare ndiro takire koleta oleta release sakare baje ko bamenye ko omanye ko exempted from paying tax tali ngo chaka utabokelero otanga omwana nantebeti kumbe konya na berego o ende bengi ko senkesi biko sengo chibengi chekenya atinya ko chikwana kyara nchira bakana o ende bengi ende yonsi obatenga nje osori kiro example tali ebenki oko legasi ngo obe konya kumbe nkwamanye tenga tubwendi kwa kana tax umanya kwa batenga nje tin kwa kana tax ngo mushahara ne mugo chamwana chechi e process nero itoko cha kokote inga ki na kyo bwena to kwenda ochona chu tax iko na beta kairenga abantu baito pamanya tax nchiro wakana ne chine chito otatakiri ko koraki wakana gototebanga serikali yakorete favor no mungino ole nyakoe omorema rero mate nyakoe mungino ole nyakoe gosike birigo nande chiro rero nke birigere omoremaru igakoenda oni suguma yaye atakanetie tax igo lakini okoenda kugure sukari akanero igo I think that was a bit to me negente kiyekera aliko konacho tax kurwa na ndo kugure sukari na arana chwe otugwetime chanda no konyara ngo chande kiroro chana ariyo kamuntu kamusukuma ne wili chaye go chibiasara none ka uchino muntu mutwera na ariyo muntu mutwere kabichi kyara ta konyara go sone wili chaye nta ko mene sukuma yospi so muntu we wili chana so atu sukuma boli mugondo eko so tarondo sign language na utagaria okona go signaling 10 20 kuno mongwana ngora kwani St Jude ni bire litali ansiririe mongwana royo muito bwate biashara sana St Jude bwato barema botaiwa anje ni ndo changa ni moroche litali ajira abo bari moro St Jude insalia omongwana yoko ni chiapo nako ni chiapo amatunda chiapo nsabu St Jude momote binga kurwa somoro bore ma Obogima twamo sogeirie toende so abantu aba baito ba disability abo babwenta bayigerigwe ma tabinte bi bantu baito mbaramanya nande mutaito kwakira Ndizi TV mbuya monene esoko chakyumurobere bunoyo abantu baito batwara obumanyi umuntu naro bayirika gwakana byange emyaka yonse pyo tamanye tinga tabakirwa bango umuntu naro asekete o chandegete
otamanyete ng'a nabwate this privilege kamushara kae karia konyora osene chiri 10 ande kara nachua bono kwanyora ng'a no nyumba kabesa akometaka akona chura bakaisaine gona kanyumba nyakakari kwa nyumba osene ribu igoto gweti orakanire nyumba kamushara kabesa kamokonyire peye kwa Kenya sana so abante nimanyete peye nararo chiri buchi abantu ncherende na nche narana chetuliri ntarande process ye yoko nachua esengo kolege barua kiane so nimanyete ng'a peye ngona chere so abantu baito na kitutaete bamanya umurari Wilberforce na ki privileges cha disability nchiro chinyinge no manyete ng'a naone tax no ko import ye gari gwoka abo no kanya natakire goche kya no ko import ye gari muntu natake to ko import ye gari kanya swali ya chira akora Dennis yo mo drive onyaigwa wetima tuna gocho toriga tinga gocho toriga online is always with us mna tore Facebook na YouTube na bora nyono akare gotoroka kanya utaki konyombo ri swali elie gari ere tayari okay likwa so nakina ariko tanga ki no ne gari ntoje kwa na magane gari na kiye ko import ye gari na koreta na kiye tax no re nero abantu baito mande mwanya kumanya rero manyanga ki no re kero utaite ko import ya kagari kao no utaite ka chiko konyo move Wilberforce akagari aka tax ya nere iguru sana lakini no mate ko mole mabu or exempted from that tax ye nyinge no bengere example tutaye ko sene gari kwale ko gore osere ro gari gete osene field osene pro box kwale ko gore choko na chinyanya okonyora nge gari yeye example bune ye fielder okonyora chibeso wakanete gari yeye umwako mate ntopekere myaka to bwento ko import bone myaka 8 go chigoro ne ro import go chance to konyara so emyaka 8 egari ye myaka 8 gusene ibone ya 2016 example kero uta to konyara ta gusene gari ye fielder it is 500,000 tax ya so you can see you have saved Oborema plus Oborema plus neri golirio gari onye gari yare 1.5 million igoro cho 1 million kwanye gora igoto save 500 echuma tichisa ino goro Oborema Oborema beke paka parking privilege yechi abantu baito tikabamanya rero igonye goro mole mabwada kinero to siko taba ngocha tigana ndanda te gari umuntu basacha bande na kesingere na nyora kyare onkale kubori kuma umuntu na ndo tumeka ko import ari umuntu nde gari tamanyete ng'a no bwenda ko prove ntoto tabata yo procedure no bwenda ko prove chikyare ng'a chibese chibori ng'a igwa chibuze kwa chibore gari wala tamanyete ilipidi walipe tax kiagara you did not prove to prove etinga chibese chine chiawe ne chiao kumbe kamuntaka no muntu uri kumutumeka abantu baito ba disability na into ko twara privileges twata ntoje to chabo ekina to kwanire mono ekiagara na chigweta chobe chinde garia kana mo kolie gasio yo mo in some county government okontere ningo mata abantu bari bagochaga gabatonga ina nga barubundi disability ani muntu agocho mole marune role wheelchair igoro twara ngana bono by the way procurement yes procurement director Paris o process ya by the way o process ya twa moebi nzoka kete no mole maru twacha konyora ngere etenda twa ruete ya milioni 3 ere 1,100 akoreteki magana ari twara gukwana procurement 1,100 etwere actually anyway so abantu baito na baro disability na intungo chaka twa ikatwa baba twata mota gwanja ka mutiga abantu baka na tax na tora nyore privileges echo ma ete motaka na tax ya bantu mutata ko gochero mole mambiende kucha ko tora ka privilege ya ka tota ibunga chibese mkwara president ya tene tax chonspi wana gatoke chete lakini disability yero tekuniri disability tabe ati affected because yarno ya ile third privilege neri chikorietiri ya to o madani chikoria ete tu ko ye change we ko under referendum ko referendum because na ande ko Rusi Disability Act 2003 yori bono yori abantu bamanya ko replace ne bamanya kwa kana tax so e privilege ye to ire tikata fadhali konye tumeka bobe mambi ende to nyora tu auri wese ngenjo chibese changire ko isana mutagwancha basacha bali batabo ati disability batu wakana tax wose mambi ende na ritora akonyeke so na ande kento kende Wilberforce na takoteba disability ye exemption ine bwate limit to sawo chako ndo chikotebi umuntu mushaharo okare 300 nganje tilwa kana tax ne bwate limit ye yuere 150,000 if you get a salary of 150,000 and below you are exempted from paying tax but if you get 151,000 Kenyan shillings, you'll have to pay tax for 1,000 extra.
1,000 ye go mbugata bia tari ngo gwaka na 150 ona na chiru tax chibese chichire igoro ya 150,000 elibweji na chichigwaka ne tax onye gwaka 200,000 50 cheigoro 50,000 ye chirocho ndugu yangu wanje tibwanja pako chiakanireki tax to chiko itomo ntote banga kyare nge banchie bakana cha mushahara ugo kaleru 300 ugo ikomanya 150,000 ye chieta ntie se 300 nko na chore pay e percentage nesa tiri serikali yara bono tingo nyara ko bairesa ne manyire ngaki omonto abantu bakori mishahara go sentu below go 30,000 sentu 15,000 engineer babibegete nono bagote percent na 30% go seninki lidombirabu nono bagote nga 500 and above kwenye bako 30% from next time onye bili eri go chigoeta 35% igonye koro mole maruko nyo kuri 1500 ikonye ngona chore 30% 30% lakini ese 350 ase 350 lakini 150 chirocho intact chirocho chira intact Bono tochega umuntu arasare kwa banga obe njege senkagete nande ntigire umusharo yo tukwanere so umusharo yo what the basic salary tukatwara house allowance tukatwara commuter allowance asa nduna ntwa bale marundu bwa the basic salary na allowances yes bono ngaye taxi ye kuna chuliri ole bwensi ga gose na gantu ase basic ye kuna chukuru gose ndiyo bekira mo bwensi gross na ro ibonsi ipi gross na rekord bonsi gross salary musharo obonsi pi ndiyo bekira amo onye gogo ikapaka allowances ero ni etara rusigwo gogo ika 150 no ni ine bintu byawe bintu ko bimanya bine bintu byawe nto serikali yemanye teko so rio waka na employer au na private tiwe samanye ta waka na 30,000 onye go sabete loan ai bono no onye siripu ya to chiro nero ne bwate limit yao useno manye te serikali ne ruete richi konga not more than usena third bono usena to tigara na less than a third no to tigara na less than go seninki igento bune ekyo so chibe sechi chion speech to yokonyora paka allowances chiri go senkwae go sen risk allowance yabanya kitali nkwae bakali go sen risk allowance unaro kwa go sen hardship allowance unaro kwa go sen disability guide allowance ntoche tenye kwane nero monto ndo kumiringa ngiye ko disability guide allowance yatanye ko igwa kina kero ku maybe ntoche to kwane later hakuna gato to ko onyo moshara onyo go kalikoria konyora allowance go sen responsibility allowances na igula era principal simba cha ko weji skuru na no le minister asinko igunko ko bari go sen responsibility allowances so interviews go chibekera ni moshara go ika 300,000 omanya 150 eronkura na chore pay percentage iri etakaire serikali so ikoto chukoja ko itomo employer au matenga na ande employer atari are ko na tax ne serikali kine kento kende ke are ko na cha Kenya Revenue Authority na yo kaire that authority lakini neno bona hapa system na are ko na cha ya limit so it's automatic serikali onyo wakora usene county government ye bakona cha musha HBS echi lakini bamanya ko limit tu Kiare. Ba kiare bono chibase. After ba china chire. Chons cha ba erelia. Ba erelia kiare. Ba manye tenchara yauna chigo ikororo. Nto manyeti. Ba what channel yawe yo. Ba what channel yauna kichigo koraki. Chigo ikororo. Igoto choko itomo ndonga na ero kuna chibase nga gosena kinga manyanga chibase. Onye go kolije mushahara to itandu 150,000 you will not pay tax. But onye go itandu 150 go chigoro mpaka wakanere chire igoro ya 100. Okay, indi kamwende yonse tukibona mishahara. Nchebona ombwate hado ya galia faida ya nengo nkorosi ndebesa. Faida ya nkorosi rebesa. Workshop ya negalia, kose hado ya negalia, kose Ndizi TV ya nencho no mole maru nkorosi ra kabesa ne 150. Iko paka se biashara na beriko asomo ndo watu self employed self employed umate county umate biashara rebe ya chipika ira ne county ko angalia bango nero ye county retired national government so kere county ne bwata njere ya website ya majikae lakini the fact remains singa ki te go tumeka ichikoria ngao national government ndiko mate ngo se bana tanga ichikoria ndi yonsi the setrio nyali ko and against the constitution a constitution ego prevail ego supersede exactly the constitution supersedes all the other acts by laws go say acts you go on apart from Quebec say Disability Act 2003 number 14 nke bad as a constitution so now that in case a constitution ne county government and they on to na chimole mavu tax lakini neno mona mavu oyonyo kabwate biashara bi ebinene uyikomanya nangwa kana tax through VAT iko to buganga tali go chwa kana tax
tax ngwaka nare Igonza to zine hardware yaye Aha. chichume chibuna go chireta already ngo chiaka nare tax again tugioka ataka ne bangi ya kawaida bono mocho kanansa ye county go chana cha paia ya marisiti ya county marisiti ya county paia rita bwendo gwakana because bono no mole map bono era no akurus privilege ya buno akonyora privilege kya ne biasara bwate lakini process nero talinga ma go boka rero ngobata njelo mole map tini gwakana na igore Ndizi TV tini gwakana lazima ukore lazima ogande process ili atakeire na ndo ukore kwerende na ndo onye ni kamu yawe etan 250,000 chibese nchire mura igwana ne county orone na kyoko chikoraki uchiakana because onye gukora chibese more than 150,000 per month kyo taka na kinene bono mo tabana mawa wange baito chibese cyabone chinke konyora kwabo no hoke na mahitaji na mange abantu bakorosi bana mavu nabakorosi ni benyinge mwancho murigereria eyekoro ku Ndizi TV obwansu bumugusi asembeo ngorokoro nga Oborema ase Obogima mbwate Enock Omwando ogotweresa iguru yebango enseme ntangani ogotarwa ebango ese abaremaru abantu baturigererete kibao rero I just feel excited abantu baturigererete iga rero ndoche omuhindi yo shivilingi Nyamira etinginta kirenje mo egento ngo igwareke guzibana tinkomanya usana basi ko bali bakora bali gasiba yendo chega iga Nancy Judy Masi tima ediko sine bwate basaja nakorora musaja Nancy Judy na Masi bakondenga brother power bune murega abu na Enock Omwando na batobaroche ko Shivlinga Nyamira na hende mwatose ya miri ai baba Judy Nancy Masi salute iga twakororira twagosaliute na tusaliute yego na ndo mwindi mwate obekere TV mabwo elinde mwana gokoraki mwana korroyo onde kwate ba ndoche Donaldson Mugambi abanga taikurara chize jini cyo kurara ali sakale lakini onde ngata ikurara wote kangi komika kurubono amanya gokoraki kuna tokuru embe oiga ali akora ngi muri requesting iron security ngendo okora news nero ntokorete okanya news na miro bilende ngochere gocha moto ega kwara agesa thank you tocho Mildred naronte bia ngana ner na tusonchete sana Mildred mura Nyamira ali no agotoka Nyamira ali mu engineer wow okay ngonya na batoligerete sana Nyamira Ndizi TV to soe tio motuto gaika na bante ngango charo to mureka kerenga kitoko soa kana na gocha ikanto merana na bante nga no tin komisi wow era gotoligerli online wow igombi atokoli online Ndizi TV News Digital nero Facebook Ndizi TV News nero YouTube www.ndizitv.net nero website yeito ne Twitter yeito @Ndizi TV News na bogi namba yesimiero enoti sano ibere kianda ibere eyamo kianda ibere isano isato inya omonto no dikira kurunga Edward Obocha yegale yase egale Nairobi gale egale Nairobi akora clearing and forwarding akontenga brother power no mbaligereti online ko Nairobi untato kwanira so bwango yes twatebringa abanyabiashara kurubale bango asenchira yabo abantu batenda ringirende omolema ruochire kwa wale tenda ya 5 million igo automatically wetande 150 ase income yaye in other words chini kamunchi bwate kerengo chikururwe tax kwanira ngo mondo yotenda for example ikomanya nga to komanya chibesere ngarosi okay singe njo tro chine tenda yaruegwa erene binta supply bilibita keire ono no bokonyora out of the 3 million tenda yago ya 3 million maybe ne miarosi go mi yoro cho nyaka ne tax so you will not be able to lakini bono gento nata kokore bisha nko nyaka ne rale igenta gwa kana value added tax kero ko tenda ni tenda linyo ko mole mabuntu akone te gore procurement last time nkamanya ko batenga as much as tore exempted from paying tax VAT ero nkamanya batenga lazima waka ntu akwante gore each company to kama batenga VAT ero lazima onye include o ma the VAT ero konye include yese tender onye to include nayo koyia so kwa ka ule percentage kwa tanga etenda go say 50 to 3 million example yes etenda ya 3 million kwa ka ule tender ya 3 million kwa tebire nga nchechi bese gente ke mwadi bataiseti chibese nda kanu is 3 million nda kolere gasi lakini make sure that out of the 3 million yao usen 2 million kwa nyora include akana 16% onye include yororo are you seeing the point so that ochukwa kana VAT yororo ebe include kere serikali ko se umuntu yoko atende yako chukwa kana anyoro wakana na the VAT bono ochukwa kana VAT ya 16% yuko kwa kana onye 3 million 16% of 3 million kwarori
onyore for example 16% of 16 of 3 million nirenga koba gento na abutomboli tinkomanya nirenga lakini nende abategera na mugo wake sabu eyo twasi munge chabo ko 300,000 bono ko tabanga 3.3 million atenda yawe worth 3.3 million eye 300,000 ye ya igoro ne chiaki value added tax ronkunyaka na ule lakini uko nyaka na through the tendering yeri gwakora taringa ne chibasi cha kwa rusho mubuko. Okay. Thank you. Enock Omwando ntagete aserero oruingana yao yo mwali kando chinga abantu ba news igalia na ondo chinga news bondo chinga ba Breton igali bago ntenga brother power otakiro tigerere studio na ntu chitokora yetu na toya manyete kiagere kirenge tu na Ndizi TV no gokomanyia gogosemia na I don't know why I'm so excited today. Longo gete sana. Itakira chonti yako na kora kana kwali mushara nende mantiere bono ngana yao yo mwali gere next month gocha tumanye na ndingi kitoko kwana past 2 yaito yogota rusigwa ebango next month kitoko nyagocha ntochito kwana bono ibintu binde chitoro jintu akwana sections chimbali mbali into akwana igoro yoko import chigari ndo akwana igoro yoko na chuma shara actually mo bongo bo kunya konta igo somo yo kunya konta ngato chitora chakra ndo chabantu excitement yesa banyo mono nese meshara tora chakra nga ki process ye yako genda yoko be exempted ye ndo to wakana mushahara oyo to chakona chu tax by that procedure nkigeta keire the requirements and all that. So that to chakere kuruwa otherwise nta to wakambia mono singencho yoko to ali bakamna Ndizi TV gocha ukwana abantu baito bale mavu tutari kwakanira kende kyonsi mole mavu ni kyota ta this advantage na ko eresira iga to ko eresira no mto Wilberforce na abantu bali to bago chaka iga bonsi ipi na yo ta kitare advantage because we are not paying for this kipindi at least 9 to are wait man omutinyo ne kitoko choko nyakota ngana na chitenga chunguse ngento kelinga manya na tike tukwa kana bango mwankonyire sana so na wanda to bakira mbya mono na hintu tika totabuke we take advantage of these privileges to anyore. These are privileges that we have been given by the government of Kenya. To chitumie bya to chitumeka bobe mambi ndo na di Wilberforce atanga go tika maru andi mambi na kwanya iranera kwanya ranga kwa chire kwa kule chi privilege kitu anyorire yetumie bya tika kwa konye tumeka bobe mambi ndo nyore kwa huru aka privilege yaka Kenya sago siseni mo tekererio ito no mo rigereria until the next time karatora umirane mbiyamo no murari na Wilberforce mbiyamo na so wancha gocha na ndeme so gocha gotoka kirenga kigatogota gete ngochore gwato kengane ntwani ase Oborema rero toroma ekiotanya gotakuna na komera toroma ekiotanya gotakuna na komera libagari abonsi bali baene kyango mu rwego kira senchire ndonge producer yane obangi Sultan Mbaka ensemo ye imanyirio oyo minto Joshua Auta na kurugari ensemo ye studio oyo minto Lisa Sebuna Botambe Abigail Nyanchama libagari abonsi nchena biro muralio brother power the one and only Jared Wilberforce bye bye weka ekiende. Ndizi TV, Obwansu, Gusii.